Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa. Ia mija an·chingni social media-o viral ong·gipa babu bi·sa ia da·alo a·gilsakko wate re·angahana, uniko Guwahatichi rimango. Dakeming na·simang sakantian bi·anio ia nokdangna gisik ra·atpabo, sakantikon mitela. Babade Guwahati rimbarachim, rajong dongjae. Rimbriangengjok babakode, an·tang jina ampile gari bekemingba rimba tangka watatokajok. Ripengrang, nibo, babuko na·simangni dakchakachi anga rimbarachim. Rajong dongjajok angade. Rajong bijakarina mitela, babu salgi songnokko man·jina. Aro dakchakgiparangnaba mangna tangka watatok.